O aquera guimona tau Bascoat, aquera. Aquera que tringa, que tringa au Escaldonac. Mès despús lo temps qui'm ditz que va caler que repèti, que va caler que repèti, ne seguic pas jamei. Que'u vau aver augan, que vam hicar ua repeticion en plaça. Eth com jo, que defen la lenga e la cultura deu país. Eth com jo, qui n'ei arregolat deus caga-promessas qui's prometen la lua desempuish annadas e annadas, e en realitat ne hèn pas arren tà nosauts, arren tà la nosta cultura, que hèn pro tad eths, au mens. Ah, tad eths que hèn. Que s'emplean las pòchas, certans. Que començam de véder la flèuta arribar, lo perhiu de dehòra. Que començam. Aquiu qu'ei dus modèles de flèuta. La flabuta d'Arremonet de Maseròlas, qui hasè las mei bonas, las mei bonas flèutas, e puish qu'ei tanben un modèle de Simonet de Musy. Aqueth, qu'ei mei de rensenhaments sus eth. Que cau estar fins, qu'ei delicat, ne cau pas forçar sus l'utís. Tà aver un estat de surfaça beròi. E vedetz dejà lo boish que luseish dins de ponçatge e que va estar beròi. Lo bèc. Dab aquera goja, qui s'apèra meslèu ua plana, que mèrqui l'endret deus horats, equidistants, equidistants, que vòu díser qu'aquera flèuta que jòga en modal, n'ei pas ua flèuta temperada. Tant pis, jo que continuarèi tostemps a har d'aqueras vielhas flèutas. Adara, lo monde que s'i tornan drin a la modalitat, que vòu díser que n'ei pas sonque miei tons e tons, qu'ei tanben tres quarts de tons e causas atau qui hèn la nosta musica. Bon, quauques mèrcas de finicion personaus. Ponçar, papèr, tela de veire, e tanben sus la fin mensonjas. Lo mei delicat, lo mei dificil. Sovent monde que'm disen: «Mes que hicas hèra de temps tà tornejar ua flèuta.» Non. Ne hiqui pas temps. Mes per contra, tà har lo shiulet, e aquiu qui soi de cap, qu'ei mei long. Ua sèga japonesa, ua raspa de noste, hèita a la man aquera. Un petit planèr tà començar, aquiu. Qu'ataqui dab un cisèu, que vau mercar l'emplaçament deu canau, que vau boçar dab aquerò, pr'amor que poderé esclatar lo dehens quan vau har la frinèstra, la lutz. Dab aqueth utís que hèi los bòrds de la lutz de la frinèstra, deu penent aquiu. Ò, n'ei pas pro sarrat l'estòc, mes qu'anerà, qu'anerà. Allez, a plaser, craba, lo boc que viei. Tira mensonjas. Avisà's, ne vau pas har esclatar arré. Qu'ei un moment qui aimi plan, aquò. Precís. Que vedetz las mensonjas qui s'enrotlan, l'ua au cuu de l'aute. E chic a chic que vedem arribar lo canau e que vam descobrir lo cavilhon dab ginèbre, que's pòt har dab boishe tanben. Que cau har lo mei plat dab ua raspa. E après, har contunhar aquiu, tribalh precís tanben, hèra delicat, de cada part deu canau, e essajar de har entrar de la flauta. Non pas tròp trucar, pr'amor que poderé har petar lo cap, que m'arriba quan, sovent, que cau díser ua causa, lo mei bon amic deu lutièr, qu'ei afrós d'ac díser, mes qu'ei sovent la pobèla, eh? Qu'i soi quasi aquiu. E vedetz que dèishi drin córrer la flauta de las mans. Lo cavilhon que pren forma, que'u tiri de quan en quan tà melhorar e tà melhorar e tostemps tirar, mercar dab lo gredon ua raspa hèra fina, abans lo papèr de veire de 400 o de 600, hèra fina. E tanben, ah, que comença de shiular, que comença de shiular. Essajar l'esvendalh. Après copar çò qui despassa. Har lo penent que comença de préner forma.